mau coba bikin balon slam. Yeay, yuk kita mulai ya guys. Kita masukkan krill glue-nya. Banyak ya. Aku suka banyak. Masih ada. Kita masukkan airnya. Kita masukkan balonnya. Udah ya teman-teman. Oh, jadi balon. Ini balon. Tidak. Sekarang kita pakai slam activator. Aduk-aduk. Mulai aduk-aduk. Udah jadi teman-teman rasanya. Teman-teman kita masukin backgroundnya dulu yuk. Ya, bersihin kaki tangan aja ya teman-teman. Soalnya pakai sendok, soalnya dia enggak cepat. Dibiar aja sama aku. Jadi teman-teman. Jadi deh, gampang kan? Waktunya main slam. Ini satu hari jadi krill teman-teman. Coba stretching nggak? Hah? Stretching nggak, cobain.